takurok naidi ani tengra ruwai tini sikok ani batima khurei lamani asle nang khwani nangya takho nang bidiba sandiba ang sarana nana itu jadi kalau kaisa menurut dam dia ini kan hulai ang sarana grokse ini sanjai arai kai ini ani batima khoi saha asle borongni mandira khungmani gam dia naidi i jagani batima soro khoi lahatini sikok najabuna tilang dia chicken hnai guru sah hnai yang kabangma tilangjak imo joto khuri tilang khaha batima asle ang sani musumoni hna raise nang khongni nangya ana batima dulsasa khodi hnalai bhaba ang na khurei dulsani dulnai dultham hawamang tini aiklai nang khwani bo nangya mong hamjawa mane nangya mong next time draya mutai jeman khlai borongni mandirok takhokdi tamone hnlai sikok borok waibasa khoi chamani ba salsarai salsa manjangnai aithene bagai sikok ba je kono samo hangya khlai hale borok bai obishas khlai jaga borok bai khathai jagyamo tini laya phao lara hunjaga bini bai khoi rok ta sadi sani musu halai nang sandi nokphangna bo jodi maya tong halai bonana sarana nang khoha thia se tamane o jagani bari rok bosoro ruwi khilang tama khoti tongba bari na ruwi nang tama mannai ba nang batima manha thia se tam o bari rok tama mannai ba bari rok na ruwi kabangma bari rok bo ruwi khilangjak o sikok ang sini tipra sarano sani musuwa tini robat ganang rok roba rai sanai rok ba je kono ya mal mata balisa rok khlainai rok na kisa husongdi tabo durga puja kali puja lokhi puja kasa kasi phaiha tini borok hamja rok kusa tini nini tama tong naisamai tini khawani saitok lai naisi abni bagai khub sutora kotongdi tini jara keu keu brongni nuo je ang rubber seat khola rok franjak scrap bagani thumjagya mutui rok tini mutui rok no khub dini din rok nowo dadi danani khlaidi aijala nijoni los ongnai tini sikok akai soha